Gol le paite ho, tuni lha thil khat hin sei ing kating. Tuni lha hi Police Raising Day nikho ahi jeh chun, Motbung Police Outpost hon jong kipana jal in Raising Day hetna in ankong sokhomna neocha kahin nei uvin, candle det dan jong kahin bol un, aneh dan jong, atui di dan jong kahin bol un, kahin ne tauvin, atamjo neh chai a pot hi tauvin, kei jong kahai tan na. Tua hi, ipi ti ding ham, officer jep ho, officer jep ho hi tauvin. Buka jong hiti khon achoi kho tauvin hi. Nasa mong mong. Lal. Buka kaneh te achai na. Yam. Anasa mong mong. Achai na. Ma. Na nasa mong mong. Achai na. Nal mong mong. Achai na chu buka. Kon bagi im ti. Chi chi ta na. Acha, acha, acha. Che khu hin. Chi langa jong khon chi tan hi. To hi candle. Ka kam hi sir. Hoi mo mo nge sir. Kipa me tuni lha. Sir pa me hi jat chom jep le nge jat chom am. Kipa me. Sir pa lamkaina tuni lha hi Raising Day. Na. Rock and roll. Police Raising Day chu sir pa lamkaina hung kimang ahin. Nom le nom hi le. Introduction ken bol to. Lal, ipi ham na sei nom na. Nia ka sei nom hi, ahile, imadang ahipoi. Motbung OP a dinga na. Sir pan tabanga lunggel anei a. Mipi tabanga hi, nehkhomna agon hi. Memorial a hung che di tan, tabang ho hi. Leiset chunga dinga. Thupi. Avang pha loi a kahi. Enge, kipa me. Chuchu he. Okay, thanks. Adi e. Teng le. Oh. Sir pa, sir pa tun, sir pa gapi. Ale. Sir, tuni kimanchah u hi ichan geiya interest neiya thil nagon ham, ahilou le chapang ho kipana thei a, ichan geiya lunggel nanei a, hitabang hi nehkhomna nagon ham, in seipeh o. Party na jong kinehsa jou lou hin, chate naote ho hi. Tuni, 143 channa, Police Raising Day nikho hi, ahithei chan in duty lel tah tah um ho hi. Aneh tui khat beh kinehsa hen kipa khom le ti lunggel a kibol ahin, mipi ho le nei jousen kipah tah in khom cheh u te. Oh, kipa me, sir pa nang tu chon seitan, kipa thu seitan. Achain ken ga sei lang. Avel vel long ka ding tan jong le, tunin kipana dehset chu ipi ham tile, sir pa hi appreciate to him. But it's only one of my love na, ka gel sanga thil pha le thil hoi tong u si a ka nei hi ka kipa. Ken kei le kei ka kithangah pi e ti he. Kipa me. Nge kipa me hichan chu hitan, tu khun loi le gol tong ane chai jong kong kisop pan tauvin, ga zoom inge ong. Hoi a, hoi thei he, Motbung OP a mo he. Sal tu tu jeng u ahin, tua hi candle light teng ho ve ta pa la la jeng. Chu hilang jong khu hevom kiti ho jong hi. Tuni lha hi hung pao doh vai chu. Nidang a kimu kha lou. Teng le bro Thang na. Tun lha he, ama jong hi. Chit kit le chi hin. As nasa mong mong he ma hi. Mo thui lou hi ong. Aban le lang a hevom, hevom party la. Hoi cham, vom. Lai, lai, khu lai. Hilang, hilang hung kei tung, lang hung kei tung. Oh, oh, ama hi hevom atiu chu ama hi hin. Koima na ne het lou diu hin. Ama hi tuni Police Raising Day, Police Department Raising Day ni ama hung kipa thu sei hevom chu koi ham. Hevom chu ahut ga dop sa kin mo ka hen lou. Ama hi. Amel jong no hoi chu me tuni lha na. A fresh thet jing na. Kum 2005 dama Police Raising Day imu ji uvin. Ibon chu kei un. OC pa min hon sei, OC pa ama lai phan ka lamkai na a, na sei. Sir pa hin, sir pa na. An gong na. Nge. Le, anoiya, ba kai neo neo hin. Achung uva kipa um e. Thank you. Thank you. Chen chun ngau tin. Oh. Sir pa, hitabang hi avela hung kibol kit vah lou ding tai, khovei lang le bang hung ding tai na, bro. Kipa um e. Ama hi sun um pian pa he. Dialogue langa na. Kong thum bou kan dei hi, oh. Kong thum bou. Saikul langa kona. Hichan chu tan tin kipa thu kan sei u hin, hijeh chun amu jousen nei kipapi diu ka kinem un e. Hijeh chun, hichu khu, mi chonna ga sei dinga chu candle ho ka det u hin na. Ahoi thei dan na pa sel jeng chu khu hin. Diwali vang hi poi. Diwali vang in gel hi uvin lang tuni lha hi hung kitoh kha hin o. Hichan chu tan tin ka kipa uve, surrounding kan vetsah u hin. An bol a sir pa lamkaina ka toh lhah thei Pathen ka thangvah e, ka kipa uve. Chan chu koi tauving e.